Derin, kadim bir ormanın kalbinde, güneş ışınlarının ağaç dalları arasından dans ederek süzüldüğü gizli bir patika vardı. Bu patikada yürüyen, yumuşacık kızıl tüyleri ve turkuaz atkısıyla sevimli mi sevimli bir kızıl panda yaşardı. Kiko. Kiko, o sabah ormanın daha önce hiç gitmediği bir köşesine sapmıştı. Etrafını saran devasa ağaçlar, yosun tutmuş kayalar ve parıldayan mavi çan çiçekleri onu büyülemişti. Sanki ağaçlar ona bir şeyler fısıldıyordu. Tam o sırada yolunun üzerindeki bir kayanın üzerinde parlak turuncu göğüslü küçük bir robin kuşu gördü. Kiko ve Robin ilk kez göz göze geldiler. O an havada sihirli bir sessizlik oldu. Kiko'nun yüreği merakla doldu. Robin cıvıl cıvıl bir ses çıkarıp Kiko'nun başının hemen üzerindeki bir eğrelti otuna kondu. Sanki ona "Beni takip et" diyordu. Kiko bu yeni arkadaşın peşinden gitmeye karar verdi. Kısa bacaklarıyla Robin'in konduğu büyük yosunlu kayanın üzerine tırmanmaya başladı. "Hu, bekle beni" diye fısıldadı Kiko. Robin tüylerini kabartıp Kiko'ya bir kez daha baktı ve onu ormanın daha derinlerine, daha karanlık ama daha heyecan verici köşelerine doğru çağırdı. Kiko bu maceraya hazırdı. Çalılıkların arasından geçtikten sonra Kiko'nun gözleri kamaştı. Robin onu ormanın kalbindeki gizli bir vahaya götürmüştü. Karşısında kristal berraklığında bir suyun aktığı, parıldayan yosunlarla çevrili küçük bir şelale duruyordu. Su o kadar berraktı ki gökyüzünün ve ağaçların yansımasını Kiko'nun ayak ucuna getiriyordu. Şelalenin etrafındaki mantarlar daha önce hiç görmediği canlı renklerde parlıyordu. Robin suyun kenarındaki pürüzsüz bir taşa kondu ve Kiko'yu yanına davet etti. Kiko suyun serinliğini yüzünde hissetti. Burası dünyanın en huzurlu yeriydi. Kiko ve Robin şelalenin kenarındaki yosunlu bir kaya üzerine oturdular. Robin göğsünü şişirdi ve en güzel, en melodik şarkısını söylemeye başladı. Şarkı suyun şırıltısıyla karışık ormanın havasını doldurdu. Kiko müziğin güzelliği karşısında büyülendi. Gözlerini kapattı, yüzünde huzurlu bir gülümseme belirdi. Atkısını biraz gevşetti ve farkında olmadan Robin'in ritmini ayak uydurarak pençesini hafifçe sallamaya başladı. "Hu, hu, hu" diye mırıldandı Kiko. Aralarındaki bağ o anda bir şarkıyla mühürlenmişti. Güneş alçalmaya başlayıp ormanı turuncu ve kırmızı tonlara boyadığında şarkı sona erdi. Robin yavaşça havalandı ve Kiko'ya son bir selam verdi. Kiko, yeni arkadaşının ormanın derinliklerine batan güneşin turuncu gökyüzünde uçuşunu izledi. Robin'in silüeti ufukta kaybolurken Kiko'nun içi huzurla doldu. Orman artık ona yabancı gelmiyordu. Kiko artık ormanın şarkısını biliyordu. Yüzünde mutlu, olgunlaşmış bir ifadeyle patikaya geri döndü. Evine dönerken rüzgarın taşıdığı sesler artık ona daha tanıdık, daha dostça geliyordu.